Paljud Tallinna lasteaiad on ehitatud 1950-ndatel kuni 1960-ndatel aastatel, siis kui ehitusnõudmised olid veel teistsugused. Lisaks on majad tänaseks amortiseerunud ning tihti pole neis ei sundventilatsiooni ega kvaliteetselt töötavad küttesüsteemi. Me oleme ju sellel kursil, et valdavalt kohtades, kus vaja lasteaia hoonet uuendada, rekonstrueerida, me oleme pigem seda meelde, et pole mõtet seda vana püüda korda teha, kui seda ikkagi ei ole võimalik tänaseid nõudeid silmas pidades ja ka võimalusi silmas pidades. Tammsaare teel asub Rõõmupesa lasteaed on üks neist nõukogude ajal tüüpprojekti järgi ehitatud lasteaedadest, mis nüüd uue maja saab. Selle projekti järgi ehitatud maja kõige suurem probleem on ruumi nappus. Osad rühmad on ühetoalised, lastel on väga vähe ruumi. Praegustele nõuetele üldse ei vasta ja sellepärast on võetud ka niisugune eesmärk, et lammutatakse selle tüübi järgi ehitatud majad ära ja saame asemele uue, kus on juba igal rühmal kaks tuba, nii et magamise ja mängutuba on eraldi. Uus maja tuleb ruumikase lastekeskne ning keskendub ka suurele välialale. Rõõmupesa personal on ootusärev, kuid peab veel vastu pidama keerulise aasta, kuna asenduspinnad on viies erinevas lasteaias. Loodan, et tänasega võib öelda, et ehitaja on leitud, sest et kaks pakkujat oli, nüüd tuleb kahest parim välja valida ja loodan, et saame ka ehitama hakata, aga täpsemalt, et kes on ehitaja ja kas me lepingut sõlmime, saab nüüd öelda mõne aja pärast. Selliseid lasteaedu, mis veel uuendamist vajavad, on kokku veidi üle saja. Seega otsib linn uusi ja efektiivsemaid meetodeid. Ühe variandina kaalutakse Põhjamaades tuntust kogunud moodul majade praktikat.